Ang Ginoo madahaiyo. Ngan madaman aimo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Lucas. Pagimayaon ka, Ginoo. Nagsiring Jesus sa iya mga tinunan. Amo ini anay surat. Kinahanglan mag-antos ang Mesiyas ngan mabanhaw ay katulo ka adlaw. Nga na iya ngaran kinahanglan igwali ang tanan nga mga nasod tikang Jerusalem ang mensahe mahitungod ang pagbasol ngan pagpasaylo han mga sala. Mga saksi kamuhini nga mga butang nga nakungahaw ang magpapadarangan niya iyo han insaad ang akon amay. Kundi kinahanglan maghulat kamo dito ha syudad, tubtub nga kumunsad ha iyo ang gahom tikang haigbaw. Niyan kindarahira niya hagawas han syudad tubtub a Betania, diin ginalsa niya ani mga kamot ngan gimbindisyonan hira. Samtang nagbibindisyon hiya haira, binaya hiya haira, ngan ginbayaw hiya halangit. Nagsing bahira haiya, ngan binalik hira ngadto Jerusalem, nga malipayon, ngan dayuday dito hira ha templo, hin pagpasalamat han Dios. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayaon ka, Kristo.